sekarang saya tanah sewan sugar di Istor punya cang pro no bihik besarnya kok salah tongma nunggu kok bang leman heke borok kok salah tunggu sanan khoboroi heke punya story wana orang nunggu nyemak kena borok kuning hisang nih walai tongma nih bunga dia tongma nampun kuki tong sok di mang lemak tamsuk hangare khono kuki pene bihik no bahai kena cyclangi thangka hangare khono kuki pene hininya cyclangi thangka tangan pasti ngorok teng phai na sa mua lok su shop ke bos hanyong no khori thang angke no bo nogo tai masa chala phair phika a chala ba hingke bo boilai tongo hingke a chala no bo sungka nungta mane an nogo phai hini sao tan phai ton sao phunchi off hingle ba phai kata hini sao gle tang an bosai nong ni okhori thango bo tak phai no hini nyai sao bo tabung no sabai jan kok sai tang bo tak phai ya hini nyai bo a buru ni sao nya buru ni gan ro asukha asal no thori ma thokna le borok ongkha bihik bosai kunui hijang noi tani dino rangtise phaile azaro no sarai lama masa bosai tongmani a buruino nukha hika a buruino bo age pura alka chalabai rangnama nukjak hika abon bagan bo hamya wansogoi borok no ekdom ungkulok pholu khai tongkha hika borok kunui nok bisingo bihik bosai rangtise phai mainai noka thangoi achuklai kok salai tongkha bosaino bazar thangoi alona phegeri hinoi bosaino nongni ri rohka hika bosaibo dukan de khulongna jani dakon khulge phano nai phegena khulok jak de hinoi aroni kopli thangka kopli thangboro boni ger bus kango no a charai bai malai rekha chalai wari krenai boroni noksujan phayo hika bosaino thangma nugunya charai yang na hanoi te kebno nugi angunyai nok bisingo habi thangka nok bisingo habine bo thangoi direct duglam nai soi ka a charai a buri de tong ke duglam nai sonoi bon tongmani nukha an bo ranggo nuinyai nok bisingo habunyai thangka azaro no aburunya nugunya bo nok bisingo hamman pore jutcha jagoi ni namo bosok hinoi sungka daire oh 120 120 oh ma kubje 120 aw agi 100 tongmani no gamarum dam bari khabla gata 120 khata marum dam bari ma 120 ta ma ko jela hingke tai pochano khaka oine bono direct busung hini sungmani bo 120 in chair ka bo hingke saimea bo hingke tam khaka tongka bo hingke suak sipain phaina hinoi suak 120 hinoi saka hingke a jela hingke tai pocha si sawo a jela direct ekdom jucha jaka 120 hinoi bo tai masa sobita babina ar thangborle bo 1000 kaisa na bole tuma 120 a sobita babi ano bandis tono bo ne isko maka saka hinoi bo ekdom jucha jagoi tongmani a charai hingke direct a burui phayasini bo direct burui te kaisa nogo thangchini no bo direct boni je posa rong no khupane direct ready ongoi tongkha hingke a burui phaiprong hingke no bo saka abo je bo wansongmani a kongna chakri thani hatia mamti kokse 120 jaga 55 di rona gere hin saga boro 500 na thai tongbo 500 jaga 1000 ka 50 di ron nang karinya de sudo serang da je buni kan boro kan tong sut kan than nogo hade dota amting 1000 ka seri rona botam burunya bo direct sairman bagoi buri soya nungta masarai koti amtu he ongoi tong hinnya a chalana hingka apra chalabono saikhana ka ang sarai diba an buri sakublung aban bagasi ang ta ngunta he ongoi ma tongo hinnya a sarai a burunya saka apra angke bone direct janggo siruka bono jurkhele nai khlayan nai tongkha bo yagromu sosoi tongkha hingka a jora buri soya ahai onglai tongphoro no direct a buri bo sirikhoka paran borong na hepa paran borong maspano phaiya hingka a buri bo soya phanu bo bono jurkhe khlai nai tongkha ajaro no aburi ni bosai phai nugir phaika borong no haingi tongmani ajarai aburi no romoi sochik tongmani boni bosai phai nugirir phaika tam sa tang ni bun bi besan tam khai tok jena goron cerai nyeng ha goron cerai ei parabar seni parabar chak sa pajan tong akhe as boro bi boh koto ni beng an ulta pulta wan sugoi jobardasti khai tongbo parabar sai bon bosai phai ne bono direct bui tongkha nung tamungi amtu hai ong sadi hinai direct bono hini tongkha ajaro bo direct kubi saire rekha bonang uwais pro parasi alka chalai motom sulai tongoi nai rangnama nugu aun bagas ang bono alka wan sogoi nai nungbu tini bono ti phaiman nugu geleba alka wan sogoi nai ang bono phai nai abai ke ongoi tongphai ke ang sia ongoi sidara sori hinai afro asrai bon bosanya saikhana rekha pangbo onyo wan su khija khata dara oke nung bun bi besan ka me sai singa sini ai khebe ni kha khata bai misteng kha goron mai se phai ke
bahakene rojagoine direct boni sut satai tik thanglia agam sa kandakeno khalangka ajaro hangke bon burunya kubiji sari himpuro bon buri direct gosia bura saran kongno nung ang bai tak tuine abai ke kaja walai tong hne ongai tongkha habana a burunya buti ong phano a burai gosia ajaro wan chala bona cycle lang thaka nung noga thik ke tongsori ang tak thangoi chuang nungi phegina chuang nungi phainya nang thik khai panya hne bo boni a burunya hake cycle lang nong ni okori thangka hakene busai sainai thang payment bagoi bo busai chuang nu phake bujang na si ne kirijang man bagoi nai direct boni je ri box a tongma no pura tiar khainai bo nong ni okhorka ajaro busai bu asung no soitan chuang nu ngi no bu phainai ne sai kalang si bo chuang nu gan thangya no pandara ekdom hujagi tongkha bihing ni tomong nain bagoi nai hake bi hakene thangma nu khangke no a busai bon ungkulong hujagoi narugoi tongo bo bu jaga wa thang abure hakenai bo yang ungkolok digitai nahanya bo saimaya bo hakenai thang boni ungkologo bosai bono naisumui tongman no ajaro no thangai bo je boni hamjangnai chela bo boile tongmani achela bai thangai malaika achela bai malaine bor kok salika ano tuisiri pura manjak pai thaka anchela tak chuan ngu pheka ang bujangna hangi chang nong ni khari pheka hane je bo bai boile tongnai achela no bo saikhana rakha hake abono boni ungkologa je huja gi phaine boni real bosai bona naisumi phaimani a kok rong no juto nuk paika tai si paika nei buja khata buja ma sai ba ke bebang no ngi tak tam khani sang khei an busa chuang nun han thangka abuno ang dini bo phagyang ka bus busang na kya bus bu thajaga na ang abon nangano je japan talang thanga dang nogolo thai takmalia buri direct chalano saka nungana talang thangchiri je jaga phano nungan tak talang yangkele nungana kuthisi manano sapta kaisan bising itama sapta kaisa nungana khanan kuthi manano hinai buri chalano saka abon bagoi chala ekdom tension na jaka mata kharam na jaka tamani hike bon yago rang khok japan kurui an yago bidi chai thuyan panji rang kurui hinai bo direct buri nya saikhana ka ani jaga phalman rang bo sapta kaisan porisi manang no nasingni hin chedi ba hinai apro chala a buri nya saka amon bagoi buri ekdom tension na jaka tai nogale thangmalia nungana je jaga phano tui himchiri hinai chalana saka ika jaga no chala saka an yago rang kurui hinai saka an bagai buri saka an yago rang dosa tung abai phan choli grana hindi nungje ra phan an tu himgra de hinai afar ka borok hindi hinai thanglaka kunoi ajaro no je aboni real bosai ka hujagoi nai tongo direct wa bulongo ibo pura saiman ka borok hake thanglepe khika ajaro ga chala ni abon burunya tui kharnai aboni burunya tui kharnai achala ni bihing ni aro bo thangoi direct rokoi toi khata hinu thutaya rokoi toi khanke nungta niro phai ke rokoi tong phai ka hinai a burui bono hingka ajaro no bo direct tam rokoi tong ya tong sa bor khari thanglai ka hinai direct bo a burunya saka boni tem u boni bo je bolai tong nai a burunya phai sa phai khata u boni buruti khanai a bosani bihingna hakenai sapaine borok bo ekdom jucha jaka kuni borok tai buya hamya sate borok bu nalai maka hinai direct borok kuni ekdom jucha jagoi kok chaplai tongkha walok thutai ning khari tongo sing sumu kharas nang lakmu bor bo sing chol man chol tong baji rok sno khogoi ei am bagin bor tin kha abon burunya tui kharnai borok kuni bo ayang bolai tongo borok bo bon buri be yang bolai tongo bo yang bolai tongo ke borok bolne borok tamake borok fast tui khar ka bon burunya ke borok yang go kuni juta jaka borok aporke salake borok kuni borok chung bolai man hekeno bolai tongo borok ekdom soitan o paro oisa malai ne chung bang no kharia diba borok chung hekeno bolai tongo hinai bon burunya phaine ekdom saitam phaika ajaro borok ekdom juta jaka tai kaham na jaka borok bolai man heke borok bolai tong tai khari thangka hinai ai buri nyogo sala bo boi tong phai ni wi ulta phulta kok sana chi himtang ka ba himdi rokhe ri ra holla na phai ne mokol satak ma kha ni chala